tvrà svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngmvn shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tì taq Gvray mòngkà wedvng í shvngø̀mré mvshvr wedvng í mvkún zaywà cèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tì taq shvra poí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkà svng tashìlv́m waí. Shvngbe svng pà mvrá dèni Gvray zi we dvtø̀ vdòng taq dvdvm vjv́ng nø dvpvlacè nøng gvlushìlv́m Gvray mòngkà nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà 12 tut 46 kèní 50 cì hø mòngkà zv̀ng tashìlv́m waí. Kv́m vsvng rì nø Yesu angrì ang rvp í we dang vsvng luksukrì svng ang shvni kà shǿn mvnshì ke angmè nvng angnv̄m rì nø ang svng kà tv́ngshì mvyǿ nø vngv́m lvp yv́ng rìme. Wekvt ang svng tiq gǿí kú nvmè nvng nvnv̄m pè la nà svng kà tv́ngshìlv́m vngv́m lvp yv́ng rìme a lòe. Angí vtà ngò nø ngà vmè nø kagǿ íe, ngà vnv̄m rì gø kagǿ maq íe a lòe. Wedvngí ang coqcv́nrì kaq ang wv̄lrí tvnu ngò sórí èyv̀ngnøng ngà vmè nvng ngà vnv̄m rì muqlàng taqlvp mø vl pè ngà vpè ang nøt cv́n døng rì nø ngà vnv̄m pè ngà vnv̄m mè nvng vmè èǿ ngange a lòe. Dèni mòngkà taq nø kàngpè Yesu Kristuí muqlàng taqlvp mø vl pè ngà vpè ang nøt cv́n døng rì nø ngà vnv̄m pè ngà vnv̄m mè nvng vmè ǿngàe wae. Gvray Gvsvngò ang nøt cv́n døng rì nø ngà vnv̄m pè ngà vnv̄m mè nvng vmè íe wa kà nø Gvrayò nøt cv̀n rì nvng kv́mnøt tvrà taq té tǿng rì íe wa kà íe. Gvray ang nøt cv̀n rì nø Gvrayò kà cv̀n weí ang bv̀nlì taq dvzaqshì we svng íe. Gvray kaq kv́m vsvng rì nø Gvrayò chø̀m vsvng rì nvng Kristuò vnvm vchvng nvng angmè rì íe wa nø kàngpè Yesuí dèni chaqdvp tvnung we dvng svng yv́ng lúnshìe. Nøngmaq shvngbe gø Kristuò angrì angrvp lì ílv́m dvpvt í we svng dvtv̄nlv́m bv̀nlì taq kèní dvtv̄nlv́m wàí. Mòngkà tashìnøng we pèmè vnvm chvngmaq shvngbeí Gvray mòngzø̀l lòng vtoshì leq lunnøng shvngbe dvpvt. Eden kulwang vdòng taq Adam Ewa ní svng Gvray pè ang wurì pv̀n mvnø shvl yv̀ngà. Pà gø nøtshì mvrà ang pòngbàng vdòng taq kø̀mzøp we svng zaqzè lvpat í yv̀ng. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùmkà svng mvpnø ni vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø Gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yv̀ngì we svng rì dvpvt shvngnøt mvpè angcè lòng zaqbe dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀ lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. svng mv̀mnøt ni vtō yv́ngà. Welv́ng rvtø̀ kèní shìwvt mvrà dv̀nzøng nø Gvray nvng vsvr we vsvng í yv́ngì. Pvlacè shìá mì we svngrì dvpvt shóngnøt mvpè angcè lòngzà pè dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀n lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Zùnpè Yesu svng kv́m vsvng wa gønshaq dvtut jejú lúne èkv́m rá. Dvgvt tvrà mvvl muqlàng chø̀m tuq lúnlv́m chutchv̀ng tvrà kangpè Yesu íe. Chutchv̀ng tvrà kangpè Yesu angwà. Vkvt nø mvmà nvng zv̀n í dvshvngò we kv́mnøt taq dvng nvng cing we dvtit dvle shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá dèni rá tiqkvt Katolik shvngø̀mré mvshǿr yv́ng kèní shá durì í we Katolik shvngø̀mré mè wa we kàgò taqkèní dvtit dvlelv́m íe. Katolik shvngø̀mré svng Roman Katolik shvngø̀mré wa nø vsvng mvmeí shø̀nò we sháìe. Mònggv̀ng taq té vtvng shvngø̀mré mè gø íe. Dèni rvtø̀ taq vsvng gòrø 14 wv̀n rvzé v̄le. Shàbìn koqkv́m bupí shøl nø dvtú we lv̀ngpv̀ngø vl nø Cardinal Shado nvng shvrúngshúrìí upshìe. Vkàng Yesuí shvngøt dvtú yv̀ngì we Gospel dvbùshv̀ng mòngkà svng mvdø̀ng gvl nø shvngøt dvtúe. Katolik shvngø̀mré nø pvlacè kùngà v́mpà ku Sacraments jejú dvrárì svng tvlēā nø dvsháhoq írì svng tubúm dvbvng we bv̀nlì rì svng nònggùn kùngà dvzaq dvkv́ngshì nø dvnùngshìe. Katolik shvngø̀mré nø mònggv̀n taq nv̀mlvp nv̀mpv́ng shvngø̀mré tiqlòng gø í nø nv̀mlup móng vsvng pv̀n tóng laqyà mvshǿl yv́ngø mvdø̀ng vchvk we shvra yv́ng vbáshìe. Shàbìn koqkv́m nø dvcv́l Piterò vmíng vkv́ng vyà lòng svng dvtut vtō gø í nø shvrado bishop rì nø Vkàngpè Yesuò coqcv́n dvtv́ng taq vl rì nvng vbonge. Katolik shvrúngshú priest wa lòng nø shvradoò shvrúngshú ku øpkv́nglv́m dvpvt shvrado rìò tvle dvnúngshì rì íe. Shàbìn koqkv́m nø Katolik shvngø̀mré rìò shvrúngshú vgò pè íe. Katolik shvngø̀mré rìò noqngø̀m lòng Vkàngpè gaqgvp vm we bóy Eucharist svng mvdø̀ng angké gv̀lshìe. Mìcà dvrá noqngø̀m lòng svng Mass wà tø̄shìe. Mìcà taqø lv́ngshì we mv́nshì we Vkàngpè gaqgvp mok svng Katolik shvngø̀mré tiq gǿí nø tiqløpkv́m sakramentu lú nò nø mvrà roq sakramentu lúnshì we shvngø̀mré gǿí wa Vkàngpè Yesu kàgvp mok svng kv̀mshìlv́m vmíng vkv́ng v̄le wa lòng svng dvtit tvle shá dvzv́r mvyønge. Katolik shvngø̀mré mvshǿl dvtit tvle we tìl taq tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsø̀l lòng laq tuq daq shvngbe svng oqà. Akvt nø mvkún zaywà cèrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá.